Emang sih dulu semuanya lu bisa benerin. Emak gitu loh, enak. Sin, shin, sod, do. Woi, mendingan lu belajar ngaji no sama tuh anak kecil, si Musa namanya. Yalah, belajar ngaji nggak sama anak. Tahu dari Ustadz Jena udah ngomong sama saya. Oh, jadi Ustadz Jenal itu udah cerita kalau saya udah pesan bebek goreng ke warungnya Sulika. Iya, sudah. Kok kelihatan tampangnya kagak bahagia gini sih? Kan saya bawa kabar baik di sini. Karena kami sudah lebih dulu dengar kabar buruk. Kabar buruk apa, Cek? Pak Ang udah pergi dari pesantren. Hah? Yang benar, Mang? Ah, si Mamang mah suka bercanda. Kamu kan temannya. Masa kamu nggak tahu sih? Ya, saya pikir kan dia cuma bercanda, Cek. Aduh. Yaudah, makasih ya infonya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Makasih. Salam. Masa sama temannya tidak tahu? Ah, dasar songong itu budak. Aduh. Gampang, Mak. Tuh aja kita begini, Mak. Iya kan biasa lu yang betul ini, makan dulu nih. Nah, Oke nih, Mak. Udah, Udah. salam. Ini nonton nih. Ah, nih. Lagi. Ah. Ini lontong nih, lontong nih. Ya. Poy, Poy. Emang beneran si Pang pulang? Ah, lihat Copi. Jadi sedih banget. Nggak kagak sedih. Dia kesini bareng sama Pak Ang. Dia udah pisahan. Banyaknya. Tapi Poy wajar. Namanya juga temen. Pasti dia ngerasa kehilangan. Ya kan? Ya ampun. Ini semua pasti gara-gara gua nih. Seandainya gua nggak buang bajunya Pak Ang ke tempat sampah, pasti kejadiannya nggak bakal kayak gini nih. Udah, Mafi, nggak usah sedih terus. Kita belajar ngaji lagi aja yuk. Waalaikumsalam. Fatin, kamu nggak kenapa-kenapa? Iya, nggak apa-apa. Fatin, kamu mau buang sampah? Kita temenin ya. Semua nyalain saya. Saya kan cuma pengen cari baju saya ini. Astagfirullah. Kamu nggak apa-apa? Saya memang salah. Saya memang egois. Saya harus minta maaf sama dia. Dia bawa kantong sampah, berarti mau ke tempat pembuangan sampah. Saya harus lebih dulu ke sana. Bener sama apa ya, Mak? Udah bener nih. Minum dong. Ya, minum deh, minum, minum, minum. Ini, Mak. Berhasil nih, Mak. Buat terakhir. Coba lihat dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, dia nyala tuh, Boy. Emang sih, duit semuanya lu bisa benerin. Mak, gitu loh, ini, Mak. Sin, shin, so, bo. Boy, mendingan lu belajar ngaji no sama tuh anak kecil, si Musa namanya. Yalah, belajar ngaji nggak sama anak biik juga kali, Mak. Dan begitu nape sih? Biar kecil-kecil begitu udah jadi ustad dia. Tuh belajar. Siapa tahu ilmu lo tuh bisa lo amalin buat orang lain, ya. Siapa tahu juga kan bisa dapat amplop. Lo sih mikirin yang begituan. Jangan mikir yang begituan dulu. Belajar ngaji, ilmu kita diamalin buat orang lain, pahala juga. Kan barokah, ya. Apa yang beresin? Ya, kayaknya ada yang bau nih. Lu belum mandi ya? Anak sendiri dibilang bau, wangi begini. Namanya tiap-tiap hari mah mesti mandi. Kan tadi lu udah betulin ini pasti keringetan jadi bau. Udah mandi sudah dah. Mandi sudah. Enggak. Mak, anak sendiri bilang bau. Iya, iya. Woi, ngomong dulu. Abang mempleh baru rasa lu. Tom, ngomong-ngomong orang tua lu datang sini? Belum, Mak. Oh, tapi udah telepon-teleponan kan? Enggak, Mak. Enggak ada HP. Orang kaya masa kagak ada HP? Iya, Mak. Soalnya pas mau masuk kemari nih, HP Tommy itu ditahan sama Papa. Katanya biar Tommy nggak hubungan lagi sama temen-temen. Oh, gitu. Mungkin orang tua lo kepengen lo fokus belajar di pesantren ini, iya nggak? Tapi kan bete juga di mari, Mak, nggak ada hiburan. Tapi kalau lo belajar ngaji, ngaji juga hiburan tuh buat hati kita. Masa ngaji disebut hiburan, Mak? To, zo, Tom, lu lihat tuh si Opi. Tadi waktu Pang pergi, hatinya sedih. Sekarang dia udah seneng lagi. Berarti ngaji itu hiburan buat hati. Barokah, halal lagi. Kagak nawarin ya. Emak kagak nawarin di tadi ini nih. Ini mak buah lontong nih. Nih, kan nih peyeknya nih. Boleh suapin nggak, Mak? Suapin. Dadah. Buruan lu, jangan kayak cewek lu. Buruan. Lama banget sih mandi. Cewek. Hei. Buruan. Ya buruan. Lu mau ngapain lu? Gua duluan tuh tadi. Kok habis dia gua? Bang, Ada hujan-hujanannya, Bang. Bah, mandi jadi seru, Bang. Mantep, Bang. Iya.